L'essentiel ad yesɛu l'intuition-nni, parce que lektiba n lmusiqa ur d-tusi ara d tamenzut. Lɛibad ketben asmi bɣan ad répertorien amek lmusiqa-agi-nni, donc ufan-d ilaq ad tt-ketben. En plus, bakken ad tt-seǧǧlen, ilaq ad tt-ketben. Maca Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Brahim Ṭeyyeb, ad nsel i tezlit-agi, Ttaruɣ deg imeslayen, di lebɣi-nwen merra, qqimet yid-neɣ ad nuɣal ar ɣur-wen. ccna-k d amwanes. Mi t-id-wwiɣ yesseḥlu. Lɛud lxiq as-ikkes, mi t-id-neddem ad t-id-yecnu. Isem-ik deg umezruy ires, yes-k akk i nerẓa asalu. Isem-ik deg umezruy ires, taqbaylit terẓa asalu. Tanemmirt tameqqrant, Brahim Ṭeyyeb. Ttaruɣ deg imeslayen, d tizlit s wazal-is akka i yecna Crif Xeddam deg useggas n 1973. Ass-agi tɣennaḍ keččini, d tajmilt i s-terriḍ i netta. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad yili yid-neɣ yiwen ula d netta unaẓur, nezmer ad nini, neɣ umusiqi meqqren i ixedmen aẓawan, yekkat lɛud akka, a Dda Kamal, wagi amandu, lɛud akkit, wagi d Ɛlawa Behluli. Alu, azul fell-ak. Alu, azul fell-awen akkit. Amek i tettiliḍ, Mass Ɛlawa Behluli, labas? Kemmini, azul fell-am a Suhila, azul akk f tid yellan dinna, Dda Kamal, Lɛebqari, Brahim Ṭeyyeb, Ɛebbas Aṭerzin, lḥaṣun, azul akk fell-awen, et puis ça me fait plaisir de participer quand même, d'apporter un petit témoignage ɣef Dda Crif, ad t-yerḥem Ṛebbi, yewseɛ fell-as. Déjà, voilà. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, même Dda Kamal yenna-k, yenna-s Lɛebqari, atan tezwareḍ-iyi-d. Akka i yeqqar Lɛebqari, ṣṣber a Dda Kamal. Voilà. Mass Ɛlawa Behluli, acḥal ayagi nessarem ad d-nsel i ṣṣut-ik neɣ ad k-id-nwali di lplaṭu n gar-aneɣ, ncallah yiwwas ad d-taseḍ ar ɣur-neɣ. Ah, ncallah, bien sûr, yiwwas, bien sûr, pourquoi pas. Ass-agi, Mass Ɛlawa Behluli, ass-agi d tajmilt i lmaestro Dda Crif Xeddam, fell-as yeɛfu Rebbi. D acu aɣ-d-tiniḍ, nwala-k-id aṭas, telliḍ di l'orchestre-ines acḥal iberdan, ama dagi di tmurt, ama di tmura, ama di tmurt n Fransa. D acu i tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ fell-as? D acu i zemreɣ ad d-iniɣ? Ad d-iniɣ vraiment d argaz ameqqran, meqqer di kullec. Vraiment, yeǧǧa-yaɣ-d quelque chose quand même, ayen i yexdem, yiwen ur t-yexdim. Vraiment, il a beaucoup travaillé. Et en plus, dans les normes, la grande musique, les grands orchestres, la grande musique. Et voilà, wasmi d-yeffeɣ i Bujlil, iruḥ-d,